Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin kajana salam kahin bol in. Kuki Channel vejouse koma tunia seinom u chu ahi ahile, WhatsApp a kona hi thil tampi akibol thei in tulai a chu, avetsahnan, mi tamtah in prank jong abol in, tamtah in thil, news jong akibol in, khenkhat in information family ti vel ho jong group jat chom chom akisem tai. Hiche a kona chu WhatsApp ijah ahile chun, min iloi ipa in message ahin thot jin hiche type ana bol in lang, hiche a password ahin, hiche ana ven atiuvin, a password i type teng le alim kive thei pan jin, a password type lou a lim kive thei lou ahi jeh chun. Hiche chu iti kibol ham ti tunia hi ina sei diu ahin. Kuki Channel hi thil tampi online a kona, amasa, video amasa kisei ma banga chu, hiche Kuki Channel in atup le doi pen chu ahile, education lekha langa ithep ma bang uva, internet langa jong hi khangtou leu hen ti hi akidei jeh a hiche hung kisem ahin, tulai a chu internet het tabang, helou tabang ho hi aboi um uvin. Internet la hethou, ahinla hetah tah lou ho hin a negative jiuvin. Hiche hin, hiche kilhepna, hiche dihlou, hiche, huche ati jiuvin. Hiche chu aumlouna dinga hiche Kuki Channel hung kisem ahin. Ipi chu adih a, ipi chu dihlou ham ti kisei ji ahin. Hiche va hung kisei ho hin ima adihlou aumpon. Aban la adihlou ho jong chu adihpoi ti a proof toh hung kiso ji ahin. Hiche chu aban ban a nana vet nom a online a kona hi sum mu thei ahi ti hi mi tamtah in atahsan pon. Ahinla mi tulai a tamjo pi hin online a sum mu ahiuvin, Flipkart ahin, Amazon ahin, eBay ahin, mi tamtah in online hi tulai a thil chohna ahilouleh thil johna sum holna in ajang tan. Hiche tobanga chu WhatsApp jong hi thil phatah ahin, ajahna ithep uva, ajah dan ithep uva ahile chun thil phatah hithei ahi. Tuni topic a nalut kit leu hen. WhatsApp ma file hen lang ipi ham khat nathot nom teng le iti kibol ding ham ti ina vet diu ahin, hiche Kuki Channel ve ho jouse, hiche subscribe button aumin, hiche chu ana meh in lang, aban le hiche nameh jou teng le bell icon khat hung doh intin, hiche jong chu ana meh kit in lang. Aban le hiche video ana vet jou teng le like button khat um intin, hiche chu, hiche video a hoi nasah ahile chun thumbs up nana bol thei ahi. Tun abana ana chal u hitin, password iti sem ding ham. Na, file vak hihen lang, image hihen lang, ahilouleh PDF file hihen lang, tulai a chu news ho bang, ahilouleh ipi ham khat, lim ho bang nathot nom ahile password nakoi a, naloi napai koma hiche a password ahin, hiche chu ana kihon u, hiche ana ve u tia nathot thei ahi. Hiche chu iti kisem ding ham ti hi ina vet diu ahin, hiche Kuki Channel a. Tun hiche computer a kan vetsah lou ding ahin, hiche va mobile a ilut diu, mobile a kona kan vetsah ding ahin. Apps hung ngai mai thei ahin, a video hi skip bol louvin, abul a pat a achaichan ana ve le chun nangin jong akit teng le hoitah a hiche chu nabol thei ahi. Tun mobile a kona ve u hite. Hello, tuhin ana ve u hitin, hiche mobile screen ahin, ajeh chu mobile a ibolna ajeh pen chu ahile WhatsApp ni a proof jong kan vetsah angai jeh chun, hiche WhatsApp ai khat jong hi ngai ding ahi jeh chun, WhatsApp ni ngai ahi jeh chun, computer a WhatsApp ni kan vetsah thei pon. Tuhin ana ve leu hen. Hiche va kona hi WhatsApp ni kanei in, hiche va kona hi khat na ithot diu, khat na hi a password iti hon a ivet ding ham ti ina vet diu ahin. Tun ana ve leu hen. Hiche chu iti kisem ham. Na, avetsah nan hiche lai ana ve leu hen. Hiche khat na kona chu hiche va hi kan thot na. Hiche hi tua hi, hiche hi ahin thil, ken example dinga thil khat kasem a kathot ahin. Hiche chu navet nom ahile chun. Hiche lai hi hen lang, hiche password ahung kijih tan. Enter password kiti in hiche hi na vet nom ahile chun, password na meh angai. A password umlou a chu, na nop nop na meh a, aban a hiche na meh ahile password dihlou hung kiti ding ahi. Hiche tobang a chu a password na het na ahile chun, hitia hi na meh a hung kihong jeng. Hitia hi alim chu na vet thei ahi. Hiche chu ahi in, hiche chu a example a kan vetsah ahin, hiche chu iti sem ding ham na. Iti sem ding ham ahile ipi ipi poimo ham ti ana ve u hitin. Hiche lai a ve leu hen hiche file hi poimo ahi, hiche PDF, convert image to PDF kiti pen hi, hiche poimo ahi in. Tun hiche hi, hiche jong hi iti ki download ham ti kan vetsah ding ahin, hiche ana delete phot utin, uninstall na bol phot utin. Hiche na dinga chu Play Store a na che ngai in, Play Store a na che jou teng le hiche vai image to PDF converter hiche na type ding ahi. Na type jou teng le hiche hung in tin hiche install na bol ding ahi. Install na bol teng le hiche vai 3.3 MB chauh ahi in, hiche a description a jong a link nan kipe nan tin. Aban le hiche install a kibol in, install a kibol jou teng le, hiche apps hi na hon ding ahi. Hiche na hong tai tu te open na meh ding. Open na meh jou teng le hiche anoi langa, hiche lai a na ve leu hen hiche anoi langa plus sign um pen hi. Hiche na meh ding ahi. Hiche na meh jou teng le, na lim na select nom ho, ipi lim na select nom ham ahilou le, video na select nom ham, na deidei na select thei ahi. Ahile WhatsApp a khat na a na ve leu hen. Hiche vai thil tampi um in, adan chu hiche Modi khat hi ga select u hitin, hiche ahi tai tiu te. Ai, na nop le ni le thum, li le nga jong na select thei ahi, ahinla khat bou bol u hitin, hiche jou teng le, hiche vai hi na mu a, hiche vai PDF hi, hiche pen hi na meh kit ding ahi. Hiche na meh ding, na meh jou teng le hiche vai a file min na jih ding ahi, Modi ti te. Modi. Aban le hiche lai na tick na bol ding. Na bol jou teng le hiche vai 4321. Password sem u hitin. Aban le a image chu na suh neo nom ahile hiche vai na dei dan dan a na bol thei in, ahinla tua tadi a chu imacha bol da phot u hitin. Hiche jong grayscale jong select da phot u hitin. Okay meh in lang. Okay na meh jou teng le, hiche advertisement ahi in hiche close na meh ding. Close na meh jou teng le hiche vai modi.pdf akijih in. Hiche pen hi ahi in chomkhat na ngah ngai in ahi. Chomkhat na ngah ding, na ngah jou teng le hiche share button ti chu abul a kona na ve kit leu hen. Hiche lai hi. Hiche pen hi na meh ding ahi. Hiche na meh ding. Na meh jou teng le hiche vai ipi a na share nom ham. WhatsApp ahi in tunia i sei nom pen a chu ahile hiche WhatsApp ma hi iti share ding ham ti hi i sei nom hin hiche click u hitin, tua hi ken hiche va kona hi, hiche account a kona hi, account dang khat ka thot ding ahi, hiche keima personal number ahi in, hiche vai ka thot. Hiche vai hi in. Hiche vai na thot jou teng le Modi chu khat na chu ka thot ahi in. Hiche WhatsApp khat pa hi ka thot ahi in. Hiche ahi ta in Modi ahung ta in. Aban le hiche na download ngai. Hiche na download jou teng le hiche ve leu chun aki download pet ahi in. Aki download jou teng le hiche hong le chun password hung kijih ding ahi, hiche hi in. Hiche va hi password in jou a i koi chu ipi ham 4321. Aban le click OK. Na click ahile hiche ahi tai. Hiche tobang a chu thil lim seh seh ahi pon, tulai a thil ijakai, thil na type ma, document ho vel na type ma, na thot na jong le, na nop le, password na koi a, na loi na pai, hita chu na share thei ahi. Hiche hi video hi hoi na sa ahile, like ana bol in lang, abul a i sei ma bang uva chu subscribe na kibol le chun, kit teng le image, hita hi lim neo khat ahung doh in, i click ngai le chun len tah ahung doh ji. Hiche ho jong chu iti kibol ham ti ina vet diu ahi in. Tun, halkhat neocha extra ga kisei be hen lang hile. Na loi na pai thil na thot nom teng le tulai news ho jong group dang dang ho jong ve leu chun a heading, bold a hung kijih jin, hitia hi thil i thot nai le chun ima umlou ahin, hai tia le chu khu neo ahin, bold dinga nati ahile chun star na meh ding, aban le hiche va hi, hai, aban le star meh kit in lang thot le chun hiche khu kikhel ahi. Ahilou ahile italic a nadei ahile vang achom ahi kit in, hiche lai na meh ding, aban le hai na meh a, aban le hiche na meh kit ding. Hiche khu italic ahin. Ahilou ahile na thil jih chu na cut nom a, athu kikah a chu na cut nom ahile, hiche lai na meh ding, hiche lai a, hiche lai pen hi na meh ding, aban le hai meh le chun, aban a hiche pen chu na meh kit ding ahi. Na meh jou teng le hiche khu kikat ahitai. Hitia khu, hiche ho chu bol thei ahin, tulai a hi jat jat, mi tampin technique jat chom chom mangin message ahin thot jiuvin, hiche chu na het nom ahile, hiche video hi nang dinga phachom tah hiding ahin. Hiche Kuki channel hi subscribe na kibol nailou ahile subscribe na kibol lang, ima, ijakai hi Kuki pao a Thadou ham a hung kisei ahi jeh chun, koi tabang English pao, English ham helou, Hindi ham helou ho dinga jong hiche channel hi phachom tah ahi jeh chun hi amaho ding monga, eiho ding monga, ei pao monga kijil theina dinga hung kisem ahi jeh chun like ana bol in lang, subscribe ana kibol in. Kakipah e, tuni Kuki channel ve jouse nabon uvin kakipana kahin phong kit in ahi.